Purna Chandra Jamatia, Deputy CEM, borom gwnang Animesh Debbarma, tei boro EM, borom gwnangjwk Doli Reang, MDC, borom gwnang Robindra Debbarma, borom gwnang Ganesh Debbarma, borom gwnang Uma Shankar Debbarma, tei boro TSF ni General Secretary Takhuk John tei TSF ni joto leaders tei chini oro teibo sircho neta netri bindo jotono no paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai. Tini belai khe kha khambo. O ha 184 jon raja rajoto chajak. Chini last raja Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni yakung yaphango bachaui belai khe kha khambo. Tini chini Maharajani murti o porjonto se guli kokjago hwnkha hwnkhe chwng boro tongkha. Aboni bagwino khajani mapha tei takhuk bukhukchong o ha chini hinphano 186 number raja tabuk kwthang tongkho. O 186 number rajano songlaiwino chwng tini oro kuthumui tonglaio. Phiyaba pok thanani kok ya, o Madhab Bari o guli kokjakmani pas pas jon chini borok o Tiprasarokno je guli kokmani, bomo hai khe guli kokkha abo chwng sara Tripura rajyoni borok saimano, sudu Tripura rajyoni borok ya, biswoni borok saimankha. Tamoni himale saboni netritwe obo hai khlaijakha, saboni sorkarni amolo omo hai khlaijakha, chwng abo sininani bata. Saboni mukhyamantri tongmani jorao obo wngkha, abo chwng saimanani dorkar. Je mukhyamantri tongnai, bo nayok wngnani muchungjakmani, bo nayok wngnani muchungjakmani, bini mukhyamantrino amolo bo tamo khlaikha abo phunukna naimani. Phiyaba ang sanani muchungo, mukhyamantri kaisa rajyono chaloknani hwnkha hwnkhe nwng rajyoni borokni mukhyamantri, nwng jotono no nainani dorkar. Oro nini ani hinyawi nwng jotono no bichar khainani dorkar. Ekoi ain, ekoi bichar khainani nangmani. Phiyaba nwng oro nini ani hinwi nai, nwng oro nayok wngnani muchungjakmani. Phiyaba oro satai kwlaio, ang oro sakai chaya dongno. Haiphano ang sanani muchungo, mature borok nango, rajnoitik obhigota borok nango. Je mukhyamantri wngkha Tripura rajyo o a jorani mukhyamantri, abul tabul kok sanai mukhyamantri, a jorani mukhyamantri no nukha chwng. Tamo khlaikha bo, bini netritwe bini thani swarashtra doptor tongo, bini swarashtra doptor no bo control khaimankhamu. Phiyaba bini swarashtra doptor ni bisingtwi khlaiwi pas pas jonno guli rikha. Guli to omo hai khe rimanya ble. Guli omo hai khe oda rimya. Nwng jodi phoka guli khlaikha hwnkhe, saka nasigwi phoka guli marinai. Nwng jodi phoka guli rikha hwnkhe, nwng yasku ni saka o se nwng guli ma khlainai. Phiyaba yaskuni tola se guli ma khlainai. Phiyaba nwng phikung rogo guli khlaikha. Phikung rogo guli khlaikha, obo butharnani bagwi guli khlaimani chwng saimano. Phiyaba khajani mapha tei takhuk bukhukchong, oro teibo kha khamnani kok, oro teibo uansukjaknani kok, je guli kokjaknairok borokno ambulance gari bai tlang thangmani porebo ambulance no buthak riwi nai, oro teibo bumani chwng obo belai khai, chwng obo sojjo khaimaya wngwi thangkha khajani mapha tei takhuk bukhukchong. Aboni bagwino muitu narwknani nangnai, January ni 8 tarik phaikhano chini obo ri kosom phunugwi nai, chini kha dumani chwng phunuknani nangnai, obo Black Day hisabe chwng palon khainani thangwi tongo khajani mapha tei takhuk bwsaibo khlaibo thanai. Tini ang sanani muchungo oro CAA, CAA wngmani no chwng oppose khlaio, CAA khlai manglak, tamni himale nwng ADC elaka o CAA lagu khlaiya phano chini oro uansukmani tongo. Tamni himale andoloner madhyome sob kichu kora jai, andolonni bisingtwi jotono khaimano, songbidhano porjonto porjonto songsodhon khlai mano. Songbidhano mwtai simaya. Aboni bagwi khajani mapha tei takhuk bukhuksong chwng ADC elaka simaya. General no bo ma wansuknai. Aboni bagwi no bubagra general no wansugwi no oro Greater Tipraland ni kok samani. Abo belai khai kha nangmani kok. Abo belai khai wansukjaknaini kok. Khajani mapha tei takhuk bukhuksong chwng oro o wansugwi phaikha hwnkhe oro short ni bisingtwi phano ang abo khusaya kha hwnkhe ang obo khene khene wngwi tongnai. Tini ang sanani muchungo Mukhyamantri oro kwchakni amolo je Mukhyamantri chawi thanai oro Nripen Chakraborty, Nripen Chakraborty bo sao thikno ang ADC rikha, phiyaba ADC riwi ang bul khlaikha hinwi bini bukhuk twi ma perkha. O ADC rimani bo bwkha bai rimani ya ble? Bo bwkha bai rimani ba, rimani ya wngwi no bukhuk twi ma perkha. Phiyaba bo oro jono neta, o Tiprasani vote manani bagwi nai, bo oro bo Mukhyamantri chanani bagwi nai, oro bo khlaimani aboni bagwi ADC rikha. Tarpore ma saka, সবার মঙ্গলের জন্য ADC কে ভেঙে দেওয়া উচিত hinwi nai samani a kokrokno pogwi thangani kok ya chwng. Teibo khnakha bini bisingtwi, আমি যদি উপজাতি হতাম, তাহলে আমিও উগ্রপন্থী হতাম hinwi nai chini borokno huskani riwi nai ugroponthi swnamkha. Poknani kok ya, Lalit Debbarmani netritwe ATTF khlaiwi nai, purnarai khomota tongnani bagwi nai, ei Bamfront ni somoyo chwng nukha, omo hai kaiwi bolongni borok samwi chini borok bai borok guli khai butharmani upodroto ain ghosna khlaiwi nai, chini borok tong kosong rokno ugroponthi sajagwi kogwi butharmani chwng abo pok thanani kok ya khajani mapha tei takhuk bukhuksong. CPM ni amolni Tiprasa ya tabuk, Congress ni amolni Tiprasa ya tabuk, tabuk wngkha Maharaja Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur ni Tiprasa rok kuno dino o jaga o tongliya chwng, chwng tabuk hwnkha hwnkhe chwng phiyokjaknani muchungkha, bubagrani bisingtwi chwng phiyokjak sinai khajani mapha tei takhuk bukhuksong jotono thansani mario phaidi hinwi nai o kisa kok samani bisingtwi ani kok mwthaka. Bubagra ayuk logwi thongthun, thansani mari, long live.